te. Dechrau penderfynu. Rhyw pwyso a mesur. Tipyn bach o waith i gymaru rhain i gyd. Tipyn bach o sport wedi'n ni, mae fe'n gwenu yn cael ty bach o hwyl. Yn glir. Meddwl to. Anadlu. A wedi benderfynu. A dyma ni, dyma'r drefn ola yn mynd i ddod mewn muned. Ni anewyddiaethau pethach. Wel, na'r ail spot fyna, pa ceffil Cymreig a ceffil gole. Wedi bod yn bengampraig yn y sioe eia ar tir hyn. Ond ar hyn o bryd. Abereiron, Santilana, Valentina, enw exotic iawn i ceffil Rhanfrid sy'n ar yn sefyll. Wrth gwrs, y Cymreig gyda Mark Tamplin yn yr ail safle yn fannu. Enillodd hwnna yn y ffair eaf hefyd. Do wir, o'n i'n gweud, ie. Wrth gwrs, o'n i fagu gyda ar hyn Jane Edwards, wrth gwrs, marwodd blwyddyn diwetha. So, gobeithio bod ti'n edrych, Jane, a mwynhau gweld y ceffil bach hyn yn gobeithio cadw i ail le. Mae'r beined yn siarad gyda'r holl cystadleuwyr. Mae rhywbeth yn mynd mlaen yma. Egluro rhywbeth. Trienni'n edrych y meicroffon lawr yn y cylch. Byddwn ni cael gwybod yn union. Wi ddim wedi gweld hyn yn digwydd o blaen. Dwlen ni weld beth mae fe'n gweud. Mae'r het yn cael ei ddiosg ac wrth gwrs yn golygu bod Abereiron, Santilana, Valentina yn berchnogaeth. Gary a Joanna Shaw Evans yn ennill y wobr gyntaf. Ydy, gaseg dalodd yn ligadu ar amser nhw yn cerdded y bwyty. Wrth gwrs, ni ddim wedi gael gormod o hynny, ond mae'n gaseg bert iawn ac yn batrwm gall mynd trwy le. Trial penderfynu i fi beth bydd i gwaith i. Enillydd y dosbarth yn adran y Rhanfrid Cymreig i'r Ebol, Eboles neu Adfarch. 2 neu 2 mlwydd oed yn mynd i Abereiron, Santilana, Valentino, llongyfechiadau i Gary a Joanna Shaw Evans. Ceffil llwyddiannus iawn yn barod ac beirniad yn amlwg yn mwynhau'r profiad. Wedi wir, wedi dewis rhywbeth mwy at y ceffil wrth gwrs. Rhaid cofio, Mike Johnston y beirniad wedi cael tipyn o brofiad a cyffyle raso yn ei fywyd. A'i gefen ato ni ar hyn o bryd, Mark Tamplin yn dangos i Mrs Melville Evans yn ail heddi a sarnau Golden Souffle. Ceffil caseg oedd neu Eboles, mam Linda fi, oedd yn enillydd yn y sioe eia blwyddyn diwetha. Ac yn drydydd, Lonwynd Dainty Delilah. Y ceffil lliw, wedi cael ei fagu gyda Miss Hill. Aberdown September Rose yw'r fam wedyn ni, ond does dim sôn am y march ar hyn o bryd. Dangos wrth gwrs lleia o wad Cymraeg gallu di gael yn yr anifeiliaid sy'n cystadlu yr adran ag yr dosbarth hyn. Ebol, Eboles neu Adfarch, 2 neu 3 o oed. Gweld gwahaniaeth yna, David. Ceffil mawr di, ceffil bach Cymreig a lwmpyn mawr lliw dangos bwy a chwilio am potential wedyn mae'r beirniad wrth gwrs. Ie, dyna fi yn sicr, ie. Rhywbeth gall wneud bach o waith, ceffil sy'n saff yn ei gorff, yn ei symudiad a popeth dyle ti edrych am bob ceffil.
Sefyll i ni ffili gweld mae'r ffotograffwyr yn fysi iawn yn y pellter. Wrth gwrs mae'r camera, mae'r lenses mawr dyn nhw dwrnod y hyn. Dos o rhaid nhw fynd yn agos. Gallwn nhw gadw mas o'r ffordd i gael y llun holl bwysig o ennill y dosbarth hyn. Abereiron, Santillana, Valentina i Mr. and Mrs. Gary a Joanna Shaw Evans. Llongyfarchiadau mawr i Gary a Joanna Shaw Evans yn ennill glamp o dosbarth yn adran y Rhanfrid Cymreig gyda Abereiron, Santillana, Valentina.